Hello viewers, you're welcome to yet another special edition of the program called Talk to the Camera with me, Selakem Takabo. Viewers, tide di kamɛra de na Belia kɔmyuniti as di Belia Family Organization de abawt fɔ sɛnsitayz yut dɛn as di ilɛkshɔn de klos naw. Kam June 24, wi go go to di ilɛkshɔn pol. So Belia Family Organization tɔt am fit se dɛn nid fɔ sɛnsitayz yut na di kɔmyuniti ɛn ɔlso neborin kɔmyuniti fɔ mek dɛn stay away from violence. So stay wit mi as wi de na di kɔmyuniti naw. Wi go sho yu aw di sɛnsitayzeshɔn prosɛs mit lɛk ɛn ɔlso go du fɔlo-ɔp intavyu, lɛ dɛn tɛl wi wetin prɔmpt dɛn fɔ du dis. Lɛ wi se no to violence. Lɛ wi se no to hate speech. Lɛ wi se no to regional hate messages. Ilɛkshɔn na di tɛm fɔ lɛ yu ɛksasayz yu dɛmokratik rayt. So fɔ dat, wi de advayz fɔ lɛ wi rɛspɛkt wisɛf, lɛ wi rɛspɛkt di vyuz, ɛn lɛ wi mek shɔ se wi disishɔn fɔ bi tru di balɔt bɔks. Dis ilɛkshɔn, jɔs lɛk ɛni ɔda ilɛkshɔn, wi want pis. Dis mɛsej de kam to una courtesy of the Belia Family Organization. Wi nɔ go tɔk pis if wi nɔ tɔk divɛlɔpmɛnt. Ɛn ɔlso wi nɔ go tɔk divɛlɔpmɛnt if wi nɔ tɔk pis. Mɔnin ɛn wɛlkɔm to dis intavyu. Yu go tɛl viewers udat na yu. Mi na Yusuf Jibril Sise, di PRO fɔ Belia Family Organization. Yu bi di PRO ɔf Belia Family Organization. A want yu tɛl viewers wetin una de pan prɛzɛntli. Wɛl, as yu si mi, a de in dis rɛd ataya we gɛt tu pɔpyula simbɔl dɛn, we wan na di gret APC ɛn ɔlso di gret SLPP. Wi de prich bɔt nɔn-vayolɛns in dis ilɛkshɔn. As wi ɔl de si, tɛnshɔn dɔn de rayz, ɛn as ɔganayzeshɔn we bin dɔn embak difrɛn difrɛn divɛlɔpmɛntal ishu dɛn, wi nɔ go ebul du dat if wi nɔ gɛt pis. So dis na wi onli tru we we wi disayd se wi want fɔ pas mɛsej dɛn, mɛsej we de go agens vayolɛns dɛn. Na in wi de abawt so naw. So wɛn una rɛdi fɔ du dis, una gɛt ɛni ɛp frɔm dɛn pati dɛn ya spɔnsa una, ɔ una jɔs disayd fɔ du am ɔn una yon? To be very much clear, wi nɔ gɛt spɔnsa frɔm ɛnibɔdi. Ɛn ɔlso, wi want fɔ pas a message of non-violence. Yu nɔ fɔ tek sayd, bikɔs wans yu go to pɔlitikal pati fɔ gi yu, it's like dɛn de inculcate dɛn yon mɛsej we dɛn want fɔ de pas. So wi tek upon wisɛf wit wi little little kɔntribyushɔn dɛn frɔm di ɔganayzeshɔn as mɛmba dɛn, ɛn wi put togɛda we wi embak ɔn dis non-violence campaign. So wetin una wan achiv? Wetin na di gen we una de ɛkspɛkt awt ɔf dis? Wɛl, di achivmɛnt na fɔ lɛ wi menten pis bifo, durin ɛn afta di ilɛkshɔn. As a bin tɔk earlier on, na onli wɛn wi gɛt pis as a neshɔn wi go ebul tɔk arawnd ishu dɛn ɔf divɛlɔpmɛnt ɛn ɔlso de kriet awianɛs dɛn as to wetin na di mɛsej dɛn we pipul dɛn de fɔ lisin to durin dis tɛm, mɔ ɛspɛshali di yut, bikɔs na dɛn gɛt di fizikal fitnɛs ɔ di pawa fɔ invɔlv intu ɛni ɔda tin. So if wi gɛt dɛn atɛnshɔn dɛn fɔ de arawnd mɛsej dɛn we de tɔk abawt pis ɛn divɛlɔpmɛnt dɛn, at list wi ebul fɔ achiv di divɛlɔpmɛnt we wi de luk at fɔ di neshɔn. So di mɛsej de go nɔt onli fɔ di kɔmyuniti we wi de, bɔt di kɔntri at large. So dis sɛnsitayzeshɔn, una gɛt fɔ tek am to ɔda kɔmyuniti dɛn, ɔ na Belia kɔmyuniti nɔmɔ una gɛt fɔ du am? As di risɔs we wi ebul fɔ jɛnaret, wi de luk at di kɔnstityuɛnsi we na di 127 kɔnstityuɛnsi we invɔlv di Belia kɔmyuniti, we invɔlv di Dwarzark kɔmyuniti, invɔlv di New England Ville ɛn pat ɔf di Sumala Tɔŋ. So na dɛn kɔmyuniti dɛn ya so wi de tagɛt ɔnda di kɔnstityuɛnsi 127. Faynali, bifo wi rap ɔp dis intavyu, una gɛt ɛni link wit ECSL ɔ una de op fɔ gɛt link wit dɛn? Wɛl, as of now, dis na inishetiv we wisɛf plan ɛn de implimɛnt. Wi nɔ gɛt ɛni link ɔ kɔnɛkshɔn wit ECSL yet. Bɔt wi de op dat nɔt onli ECSL, bɔt ɛni ɔda pɔsin ɔ ɔganayzeshɔn we rilet to ilɛkshɔn, we gɛt dis mɛsej ya so, wi go ɛp, wi go nid fɔ lɛ wi gɛt da atɛnshɔn akchuali. So wi de luk fɔwɔd fɔ gɛt ECSL atɛnshɔn, to be more specific, bikɔs na dɛn de in chaj in tams ɔf ilɛkshɔn ishu dɛn. So if sɔmbɔdi we de wach yu rayt naw disayd fɔ ɛp ɔ disayd fɔ patna wit Belia Family Organization, aw i go ebul loket yu? If sɔmbɔdi de si wi ɔ dɛn dɔn go tru wi mɛsej dɛn, dɛn want fɔ patna wit wi, Wi lokeshɔn na 153 Pademba Road, Cold Storage Drive. Ɛn a biliv se witin dɛn kɔmyuniti dɛn ya so we a kɔl sɛf, if ɛnibɔdi kam, bi it Dwarzark, Smileton, New England Ville ɔ pat ɔf Brookfield sɛf, yu aks fɔ di Belair Family Organization, dɛn go ebul gi yu. Bɔt wi adrɛs na 153 Pademba Road, Cold Storage Drive. Yu go ebul gɛt wi izili. Gud mɔnin, viewers. Mi na Kadiatu Conteh. Kadiatu Conteh, wi si yu de pat ɔf di Belair Family Organization. A wan mek yu tɛl viewers wetin una de du prɛzɛnt. As una kin si, a wɛr grin ɛn rɛd. Wi de pas ɔn di mɛsej to di pipul dɛn se wi ɔl na wan. Lɛ wi kam to wan. Lɛ dɛn nɔ ful wi wit natin, mɔni ɛn wetin. Na wi pis ɔf maynd na in wi want. Wi want pis. Wi nɔ want fɛt fɛt. So jɔs want lɛ pipul dɛn no se dis ilɛkshɔn, mek i go fri ɛn fia. Wi nɔ want no fɛt fɛt, no natin, natin. Na dat wi de tray fɔ pas ɔn to di pipul dɛn. Ɛn plɛnti pipul go tɔt am fit se yut na dɛn mɔ kin involv in vayolɛns. So wɛn una bin interact wit di yut dɛn, us fidbak una gɛt frɔm dɛn? Wɛl, di yut dɛn gladi bikɔs sɔm man sidɔm na in gɛto, dɛn nɔ no natin bɔt dis. If wi nɔ bin go mit dɛn, dɛn pɔlitishan dɛn go mit dɛn bifo wi, dɛn dis ilɛkshɔn nɔ fɔ bin fri ɛn fia, yu ɔndastand? Dɛn dɛn gladi dis mɔnin we wi go mit dɛn. Dɛn gladi, dɛn se dɛn wɛlkɔm wi fayn, wi tɔk to dɛn, ɛn dɛn gladi bikɔs we wi go mit dɛn, wi nɔ gi dɛn mɔni, wi nɔ gi dɛn natin. Wi tray fɔ tɛl dɛn se dɛn yon layf i valyu pas dɛn, yu ɔndastand? Bikɔs we fɛt fɛt kam, dɛn de travul dɛn go. Dɛn na dɛn naw de lɛf pan di fɛt, di wa, sɔm man de tɔn tifman, bikɔs we wa kam, yu de tray fɔ maygret go ɔda say. Yu nɔ gɛt famili de, yu nɔ gɛt nɔbɔdi de. Pas we yu go, uman pas i go stat tray layf, man dɛn, dɛn bigin go tif. So lɛk dɛn gladi we wi go mit dɛn, wi tray fɔ put sɛns to dɛn. Plɛnti tɛnki fɔ tɔk to wi. Yɛ. Mɔnin ɛn wɛlkɔm to dis intavyu. Yu go tɛl viewers udat na yu? Mi na Mohammed Sawyer de tɔk, AKA Cash Money. Tɛl wi usay wi de so prɛzɛnt. Na una SLM grɔn una de so. Belair Park, SLM Hood. Ɛn wi si Belair Family Organization de sɛnsitayz yut dɛn fɔ lɛ dɛn nɔ put vayolɛns insay dis ilɛkshɔn. As yu na yut, aw yu fil fɔ dis mɛsej we yu kam gɛt dis mɔnin? Wɛl, wisɛf wi gladi we bɔy dɛn kam ya we tɔk to wi bɔt dis ilɛkshɔn. Wi nɔ want fɛt fɛt, wi nɔ want vayolɛns, wi nɔ want natin. Pisful ilɛkshɔn dis. Wi nɔ want no fɛt fɛt fɔ di ilɛkshɔn ya. Wi want di ilɛkshɔn bi pisful. So us wɔd we yu go lɛf to yu kɔmpin yutman dɛn, lɛ dɛnsɛf nɔ involv pan vayolɛns? Wɛl, mi advays to mi kɔmpin yut dɛn, fɔ lɛ wi ɔl kam to wan, lɛ wi put wi at dɔŋ, lɛ wi vot pisful, no fɛt fɛt, no vayolɛns. Yu vot, yu go na yu os, pisful ilɛkshɔn. Pipul, gud aftanun, Sierra Leone. Gud aftanun. Mi na Edward Timbo, di manija, chiaman fɔ di Belair Community Organization. Wɛl, Mista Chiaman, yu go tɛl viewers wetin prɔmt una fɔ du dis sɛnsitayzeshɔn tide? Wi kam ɔp wit dis aydia bikɔs wi de yɛri na di kɔntri, difrɛn pat na di provinces ɛn insay di siti, vayolɛns, dɛn de yuz pipul dɛn fɔ fɛt, yut dɛn de fɛt, na ilɛkshɔniarin tɛm dis. So wi disayd fɔ kam ɔp wit dis kampen, tɛl wi brɔda ɛn sista dɛn se ilɛkshɔn, nɔto ɔn vayolɛns, nɔto fɛt, nɔto ɛnitin we fɔ mek yu am yu kɔmpin. So na dat mek wi kam ɔp wit dis kampen fɔ sɛnsitayz di kɔmyuniti ɛn pipul na Sierra Leone. So wɛn una bin mit dɛn fɔ sɛnsitayz dɛn, wetin bin bi di fidbak? Aw una si wɛn dɛnsɛf risiv di mɛsej? Wɛl, pipul dɛn tɔn ɔp. Di aydia dɛn we wi de shia, dɛnsɛf gɛt di sem aydia se yɛs, nɔbɔdi nɔ fɔ yuz dɛn fɔ am yu kɔmpin. Dɛnsɛf prich awt a vɛri gud mɛsej to pipul na Sierra Leone dat ilɛkshɔns nɔto fɛt, nɔto vayolɛns. Na fɔ go vot, ɛn afta ilɛkshɔns, dɛn una kin ebul du togɛda bak ɛn liv as a pisful famili. So wi no se wi gɛt tu jayant pɔlitikal pati dɛn na di kɔntri ɛn ɔlso ɔda pati dɛn we dɛnsɛf de patisipet in di June 24 ilɛkshɔns. Una bin gɛt ɛni sɔpɔt frɔm ɛni pati? Wɛl, dis ɔganayzeshɔn na a community-based organization we nɔ dipɛn ɔn ɛni pɔlitikal pati. Na a non-political party organization. So wi nɔ bin ebul fɔ kɔnsɔlt ɛni wan ɔf dɛm. No, wi nɔ gɛt ɛp frɔm ɛniwan. Wi ɔganayz dis patikyula program fɔ wi, we na di kɔmyuniti, smɔl smɔl tin kɔmɔt na wi pɔkit at list, so dat wi ebul sɛnsitayz di pipul dɛn. dɛn di mɛsej go go awt. Bɔt wi nɔ gɛt no sɔpɔt frɔm ɛni pɔlitikal pati. So what about di ECSL, we na di bɔdi we de in chaj fɔ ɔganayz ilɛkshɔn na di kɔntri? Una gɛt sɔpɔt frɔm dɛm, ɔ una de op fɔ gɛt sɔpɔt frɔm dɛm? Wi de op, yɛs, bikɔs dis mɛsej de go vayral, i go lɔng we. Wi no se na a vɛri gud mɛsej. If dɛn yɛri am, dɛn go tɔn ɔp to wi, bɔt wi nɔ gɛt ɛni sɔpɔt frɔm dɛm. Bɔt wi de wish dat if dɛn yɛri dis mɛsej, dɛn go ebul tɔn ɔp to wi, dɛn wi go patna, dɛn wisɛf go ɛp at list fɔ lɛ pis go de na di kɔntri ɛn wi kɔmyuniti as a whole. Oke, plɛnti tɛnki fɔ tɔk to mi. Mi na Soriko, na mi yon nem. A riprizɛnt New England Ville, na mi de car wash na New England Ville. Wɛl, Soriko, ma, aw yu fil fɔ de pat ɔf dis sɛnsitayzeshɔn we Bɛlɛ Family Organization de du dis mɔnin kɔnsanin vayolɛns-fri ilɛkshɔn? Wɛl, mi yon kɔnsan, a gladi bikɔs a biliv se na di tin ya mostli a biliv se di yɔŋ gyal ɛn di yɔŋ man dɛn fɔ prich bɔt na dis kɔntri bikɔs di vayolɛns tu bɔku. Ɛni ilɛkshɔn we wi kin fes so fa, a biliv se dis sɛnsitayzeshɔn i nɔ bad. A biliv se ɛvribɔdi fɔ prich bɔt nɔn-vayolɛns bikɔs di ilɛkshɔn nɔ nid no vayolɛns. Yɛs, tɛnk yu. So wi no se wi di yut, jɛnɛrali, na wi kin invɔlv in vayolɛns. So us wɔd we yu go sɛn to yu kɔmpin yutman dɛn, lɛ dɛnsɛf no se dis ilɛkshɔn fɔ bi vayolɛns-fri ilɛkshɔn? Ɛn nɔto tin a biliv se na ad tin fɔ ayd am to yutman. A biliv se mi yon mɛsej to yutman dɛn, a biliv se ɔl yutman na dis kɔntri fɔ stay away frɔm vayolɛns. Ɔl yɔŋ gyal fɔ stay away frɔm vayolɛns. Dat na mi onli mɛsej we a gɛt fɔ yu. Tɛnk yu fɔ tɔk to mi. Oke, tɛnk yu vɛri mɔch, sa. Na mi nem Kelfala Conteh, SS New England Police Station. Ɛn wi si di Bɛlɛ Family Organization de go abawt difrɛn kɔmyunitis fɔ prich pis, fɔ sho se dis ilɛkshɔn we de kam June 24, lɛ wi gɛt a free and fair election without no violence. A want yu tɛl viewers dɛn, as an police officer, aw yu fil? Wɛl, a fil gud bikɔs na sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya wi bin de ɛkspɛkt. If una di yutman dɛn de kam togɛda, we SLPP polo ɛn APC polo, una dɛn ɔl de kam togɛda, na wan Salon wi gɛt fɔ lɛ pis privel. So wi di polis bak, at list wi de fil gud we wi de si. A no se di ilɛkshɔn go bi pisful. If pipul dɛn kɔpi frɔm una, ɔda eria dɛn de du so, at list pis go privel pan dis ilɛkshɔn. So, us wɔd, wetin go bi yu faynal mɛsej to yut, as wi no se yut na dɛn kin mɔ invɔlv in vayolɛns? Us wɔd we yu go lɛf fɔ dɛn, fɔ lɛ dɛn no se di kɔmyuniti ɛn di polis na wan pipul? Wɛl, a jɔs de tray fɔ tɔk to di ɔda yut dɛn. Lɛ dɛn de kɔpi frɔm una we dɛn de si una de pas rayt rawnd, so una de tɔk, at list lɛ dɛn avɔyd vayolɛns. I nɔ mek sɛns. At list lɛ dɛn si rizin se wi ɔl na wan Salon. Ilɛkshɔn de kam, i go. Wi ɔl de lɛf bak ɛn liv pisful wan. Tɛnk yu fɔ tɔk to mi. Naw bak, tɛnk yu. Wɛlkɔm. Dat na di wɔd ɔf di chiaman, we na Mr. Edward Simbo, as i dɔn tɛl wi se dɛn nɔ gɛt sɔpɔt frɔm ɛni pɔlitikal pati fɔ du dis sɛnsitayzeshɔn we dɛn du so agens vayolɛns, so yut nɔ go invɔlv dɛnsɛf in vayolɛns. Lɛ di ilɛkshɔn bi a non-violence election. Ɛn ɔlso dɔn tɔk to di PRO we insɛf dɔn tɛl wi se dɛn de op fɔ gɛt sɔpɔt frɔm ECSL bikɔs dɛn wan kɔntinyu fɔ du mɔ ɔf dis. Ɛn nɔto dis kɔmyuniti dɛn nɔmɔ dɛn wan stɔp am, as dɛn wan go biyɔn ɛn mek shɔ se dɛn prich pis ɔl ova di kɔntri. Mi na Sila Kemta Kabo, ɛn dis na yu program kɔl Talk to the Camera. Until then, tata.